Share this video, share this video, share this video. Let this video go viral. They say what is bad is bad, what is good is good. I come see one video. This morning, I come see one video. The video wey I see so, I see say one of my sister wey dem dey call Kate, Kate ODM, e do video yesterday. They say what is bad is bad, what is good is good. Person like me, new generation prophet Atiti, I no dey stand for bad thing. Friend wey you call your own, e come greet you for house. Coronavirus come hold am for your house. Him with her friend dey talk. You come dey record am. Na the record you come dey play yesterday, na no be wetin good. We need to stop all this bad attitude character. This wayward character. This ogogo character. We have to stop it. No be wetin good. If una no see person wey talk to una, me, I don talk am say this year wey we wan enter. Mama wey no dey do mama thing, papa wey no dey do papa thing, no be say me too good. I dey come dey talk to them. I come send this message down if I reach out today. Where the woman for come talk, say na the time wey he go, wey coronavirus hold am for her house. Na the video come, na e dey record am as friends friend be now. As me wey I take Umenwa take make friends, as me be now go greet Umenwa for house. Eddie Murphy go be my friend. When me go dey talk, Umenwa say when I put am for recording, no be bad thing we dey talk. We no keep person. I get the opportunity to put am because na me na friend. E no be say na that one we come bring come and say na the record wey we come record person no be wetin good. I no like am at all. E ma like eh. Oh, if anybody dey record you, any friend wey don record you, and they still wan come make friend with you again, be careful of that person. Run. And if that person play any voice recording, come go dey close to another person, abeg, use that the other person own take learn o. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na one video wey Epa Atiti, na social media presenter, na him be. So this Epa Atiti, so people go dey say the man no go school, they go dey wan insult am. For me, no be school na dey take dey get sense, no. Because if na school, I dey see many people wey go school, they no get sense. You understand? Epa Atiti, e get one video wey he analyze, dey talk to Kate, say their record wey e dey play, it doesn't really make sense. Like somebody go just dey play record, dey play, dey play, dey play, say e no good. E say e no go make people trust you again. You are playing record today. You think you are just entertaining people on social media. You are entertaining them. People are seeing it. They are happy because they favor the other side. They are happy, you know. But at the same time, my darling, these people will not still trust you. That is one thing you don't understand. The other side, where you see they go again, they will not trust you. You people should stop playing recording. To record person is not really good. Because anybody, I dey reason am, anybody wey don record you, dey keep am. And they go dey find you trouble, find you trouble. Know say e get wetin e want make e play. Because of say, na because of that one, na im make e go dey disturb you, dey find your trouble. You understand? Make una stop to dey record, una no go hear. Recording no good. Make una stop. People no go trust una again. Somebody go wan give una topic, na e go dey fear. Make dem no go record me. Make una stop to dey record people, una no go hear o. Make una stop am. E dey very bad to dey record people against their wish. You go dey record them, dey record them. E no good. E no good at all. Make we stop am. Anybody wey don record me, when I no know, e go record me. When e be say nobody wey no dey gossip for this world, nobody wey no dey gist, you come go record me. Say you wan come play am for public, eh? My God, eh? The kind thunder wey go fire you, you see dey do press up for up, e dey do press up, dey wait for you. Because I no dey get any bad thought for person. Say I wan record am. The person go come record me, go play am. The thunder wey go fire that person, he himself go shock. Say, "Ah, ah, only this record wey I just do, e no good." Make we stop to dey do this thing. E dey very bad. Person no fit gist again. Ah, ah. Me, I dey gossip, I dey talk o. Ehen. Say me, if you with your friend don dey for wetin una wan dey talk before? No be to dey gist, dey even dey talk wetin dey happen for social media. We go still laugh, do everything. Even person husband sef, if we no come get wetin we wan talk again, we go begin dey gist people matter. Na so e be. So all those voice record, you both should stop it. Even the one wey don see old inside, you know, make una stop am. It doesn't make sense. Record, it doesn't stop person not to love person, eh? You can play, and the record the one that they even dey play sef, the thing dey shockalize me. I no see any part wey dem for talk say dem wan kill person. I no see any part wey dem for talk say dem wan take person name go native doctor. I no see any part wey dem for talk say dem wan kpeme person now. Nothing like that. Nothing like that. Eh? Even Bianca wey even dey vex say Lolo do am something or I no know. Me no even see where that one for even see e sort himself o. They even dey side himself for the recording. You know? So make we stop all those things, I beg. My darling people, make we stop am. All those recording, it doesn't really make sense, eh? It doesn't make sense. You understand? So my ogbonge people, I put the video wey Pa Atiti take talk, and the way he talk, it really makes sense. It really, really makes sense. Like seriously. Thank you, my darling people. Take care. Bye. And please help me to share the video. Let the video go viral. Bye. Share this video, share this video, share this video, let this video go viral. They say what is bad is bad, what is good is good. I come see one video. This morning, I come see one video. The video, when I see so, I see say one of my sister wey dem dey call Kate, Kate ODM, e do video yesterday. They say what is bad is bad, what is good is good. Person like me, new generation prophet Atiti, I no dey stand for bad thing. Friend wey you call your own, e come greet you for house. Coronavirus come hold am for your house. Him with her friend dey talk. You come dey record am. Na the record you come dey play yesterday, na no be wetin good. We need to stop all this bad attitude character. This wayward character. This ogogo character. We have to stop it. No be wetin good. If una no see person wey talk to una, me, I don talk am say this year wey we wan enter. Mama wey no dey do mama thing, papa wey no dey do papa thing, no be say me too good. I dey come dey talk to them. I come send this message now if I reach out today. Where the woman for come talk, say na the time wey he go, wey coronavirus hold am for a house. Na the video come, na the record am as friends friend be now. As me wey I take Umenwa take make friends, as me be now go greet Umenwa for house. Eddie Murphy go be my friend. When me go dey talk, Umenwa say when I put am for recording, no be bad thing we dey talk. We no keep person. I get the opportunity to put am because na we na friend. E no be say na that one we come bring come and say na the record wey we come record person no be wetin good. I no like am at all. Ima like eh, unyuma to si na yakin. So na short video na I come drop this morning. Make I share am to Ume Mokosai. Make dem share am to Ume Mokosai. Yan wa gwo ma gwo ebo gbe. Awo kori ya wo na ma de like eh. Happy red red na na agwa bera agwa bijue. Happy red red na na agwa bera agwa bijue. Gbi agia dan. Gbi agia no wo awewo. What that pin red red wa. Gbari egbu wa le. Abi gbi agia no kon de wa. Ehu emu wa. Ma ya mi boya na wa ibi wa re do wa wa gbi agia wa. Ogo go wa. Gbagara gbaga video na no seke no rere ahin. For this one wey happen yesterday so, I no like am at all. I cannot gree for this one. Emi dan, emi dan na him. Na wetin Ajekpako do for my house, na be this one o. Wetin Ajekpako do for my house, when e see wetin happen for my house, e come go dey play. E say, e no, wetin happen, wetin e no happen, e go dey talk am. Na Katie do so. Your friend come greet you, coronavirus hold am for your house. You go dey carry am dey come and dey record am. When you with your friend dey talk. If you no put am that day for recording, you say na your matter na dey dey talk. You still put am for record, you still record am. You come dey plan yesterday. No be wetin e good. Umami no go egwan, ya go egwan. E dey wa well now. Mona share the video, make e go out, make e go viral. Na this morning I dey see the video so. Mona share am. Abi gbe ya ja dana no mo wori ya. Abi gbe ya ja no ma enegbe. No come dey go away, away community. Emi agbon ya ma mu yo to ni ya mu, ni ya ma ma e. Wa biele vie, wa, ya gele wetin gbe ya ga biele vie kwa. Wa biele wa ma mu emi agbon yo to ni wa ma yi wa e. Ni ya do wa wa. Wa bra.